Naan diri suhu mabirigu. Ya naan pahi ma suɣilo. Kukoli kam ka a yi wum ka di nyɛla bɛ turila taba, bɛ yɛri taba yɛtɔɣ yoya, tɔ nyin zaŋ suɣilo miri ka a pahi bɛ zuɣu, ka a ti ni je shɛli la ka di ti niŋ. Bilichini nyɛ a zoom suɣilo. A nya ti namba n-ku paya ŋɔ maa? Nyin dee bɔri ni a kpe ti yɛlimaŋkpɛma dunɔŋ na nti saɣisi ti? Ɛɛ, nyin dee ni ku yihi namɔŋɔ maa saha shɛli kam, bɛ yɛn zaŋ zaŋ gahi niŋ yɛlimaŋkpɛma dundɔŋ puuni, ka a gba ti pahiri ti a hankali zaŋ chaŋ Dagbaŋ polo bee zaŋ chaŋ biɛhigu polo. Mabiligu, di tomi ni ti tab sɔŋ taba. A mini zaɣaya ka za niriba mali sujee ni taba. A mini zaɣaya ka za yira bi tɔɣisira, saha ŋɔ chɛ ka a mini o tɔɣisi. Shɛyim mɛsɛjinim ŋɔ maa n-zaŋ bahi ba. A gba ku kpaŋ maa maŋa ka a lihi a foon puuni. Niriba anahi, niriba anu bee ka yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni ka a zaŋ ba zaa niŋ na yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ puuni. M pa shɛ a daalibarika, bɛ daalibarika yɛn chɛ ka ti zaa niŋ naŋgban yindi. Amaa ka n lan labiri teera, Yaa lihimi Kambɔŋ tiŋa, bɛ zaa bɛ ni ku gbaai ti Dagbamba, ti Northerners, ti ni chaŋ shikuru yoli, eh, ti mini ka binshɛ shɛli. A ka ti lihi Dagbaŋ zaa ha, n ku yɛn kali bihi bɛn naai university nima, bihi bɛn naai college nima, eh, ka ashibiti nim milibu gba ka o bi nya di tuma. Hali Zoom polinsi gba ka o bi nya li, Zoom lion kolibu gba ka o bi nya li. Di mali nambɔɣu pam. Nyam Dagbaŋ ti ni ʒiya ŋɔ. Yɛla ashɛm, niriba ashɛm n-kuri ti Dagbaŋ. A nyɛla a niriba ashɛm maa yaa, nanima n-daam. Nanim shɛba n-yi afanim shɛba n-ta ti karachinim ŋɔ maa bi shɛba bɛn n-kuri ti Dagbaŋ. Amaa pumpɔŋɔ ti paɣisiri ni nachimba chɛla ka ti niŋ haŋkali. Saha shɛli di yi daa nyɛ shɛba n-daa yɔhinda ni a chaŋ ti tu ninkur so, nyin niŋmi haŋkali. Tɔb shɛli din ŋmɛri ti ŋɔ maa, ti yi bi niŋ haŋkali, nyama tɔb ŋmɛri ti mi yaha, ka ti lan be tɔb maa puuni n-kuri tab yaha. Ti mini ti tab ni chaŋ bomma, ti bom niŋ bɛ ni ka di kpaai bahi tiŋgbani ni, ka ti tab maa bɛn gahinda n-vara, ka ti ni ŋɔya nima ka ti ni yiɣisi n-zabira. Ti yɛn bela zabimi la, ti ti yɛn lihila tiŋgbani ni ka bɛ va n-tiɣi ti paɣisara ni nachimba chɛli ka ti niŋ haŋkaya. Lihim pumpɔŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ, A chaŋ nyɔŋ polo zaaha, tinzunnima bi yɛrila ŋɔya ka yɛtɔɣ shɛli kani. Dagbaŋ zaaha, di di tu ni kadama Dagbaŋ ti nanim ŋɔ zaaha ka bɛ mali zalisi. M bɔri ni a chɛ ka mɛsɛjinim ŋɔ maa ka di paai Dagbaŋ nanima, asanzalinima, wɔɣiranima. Di di tumi ka Dagbaŋ polo zaaha nanim ŋɔ ka naa kam ʒiya Tiŋgbani zuɣulana, a ti ya ŋɔ yaa kɔbigu puuni, a nya ti polin station ti daashibiti nim puuni, ti bɔri ni ti ŋɔ yaa nima ka ti galisi, ka ti daliri nyɛ ni kadama domi a chaŋ nyɔŋ polo, bɛ mabihi n-galisi tuma ni. Ŋɔ ni ŋɔ ti nanim ŋɔ mini ti karachinim ŋɔ ni ti daalifanim ŋɔ bɛ yi zaŋ bɛ noya gbaɣili taba n-yɛri tiŋgbani zuɣulaannima, a'a, wula zuɣu ka ti nyɛ Dagbamba? Ka tinzunnim kana ti ruuli ti, ka di ʒiya ti chaŋ pastor's office, ti chaŋ ashibiti puuni, eh, ti chaŋ luɣili kam, di lan ʒimi ni ti yɛlimi ka mɔŋsili, banim n-nyɛ ti, ma Dagbamba n-nyɛ ti. Di zuɣu di yi niŋ ka n yab ŋmampirigu lana, n yab Nanun Naa, Naa Gbewaa, ka bɛ zaŋ bɛ noya n-gbaɣili taba. N yɛli ni kadama, A'a, ti tiŋgbani ŋɔ ni di lan niŋ ka binshɛ shɛli yɛn kana. Ti bi karitiya tinzunnima, amaa kɔbigu puuni ti chɛla ka ti mabirigu maa bɛn galisi di puuni. Ka tinim bihi maa ni chaŋ shikuru ŋɔ maa, anfaani dini n-nyɛ bɛ shikuru maa daanfaani? Ti chɛliya ni ti chaŋla ti ni n-chaŋla daa nti ʒiya n-kaani shɛb buna, to daa maa ni ti yi ti niŋ ka di yɛn wum. Mabiligu paɣisiri ni nachimba, lim zuŋɔ daba ashɛm, ka ti paɣisiri ni nachimba ka ti ku yiɣisi zaŋ ku turila taba. Nyama yila yilibu polo, zuŋɔ daba ashɛm lihi ma. Zaɣiya kaza mini zaɣiya kaza bɛ ni turi taba. Zaɣiya kaza mini zaɣiya kaza bɛ mali yila yilibu, ti ni daa nila yila yilibu. Ka di nyɛla nambɔsuɣu ka bɛ yɛn yɛra, biɛhigu puuni ka bɛ yɛn yɛra. Tinzunnim m-be nyɔŋ polo o, n-yili yila n-tu taba, ka di ti ʒiya ni bɛ zabimi gba o, ka tiŋgbani zuɣulana ka o chɛ ti tiŋ muni maa zaa ka boli ba na nti mali ba. Ka Dagbaŋ polo m mini a ka biɛhi shɛŋa na beni gba ka ti na bi nya di zuɣu ni di kpala, ka bɛ lihiri ti di yi ti nyɛ tinim baŋ maa bee n-chɛ ti ni ti kum taba. Ai ni bi yim bɛ yɛla ni, ni ti bi wumdi yɛtɔɣa bɛ yimdi ya ka ti ku taba. Amaa yili yi ni bɛ mali taba, ka bɛ boli ba n-chaŋ ti zaŋ zali. Cham nyɔŋ polo nti nya nam dariza, ka Kambɔn Naa ka o ku jaag o noli ka di lab ti fo. Bala nti chɛ o bi mali o maŋ kpɛri di puuni. Amaa o jilima be Kambɔn Naa kam ka ŋun dee ti ku yaag o noli na ti yɛli, Hum! Yɛn fomi ti Dagbaŋ polo. Din tooi niŋ, Din ni tooi niŋ, ni amaa ti nanim ŋɔ naɣ bi niŋ a naŋgban yini ni taba. Ti tuma nima tinzunnim n-kana ti fa. Ti shɔpunim din kul be Dagbaŋ zaa tinzunnim n-su li. Doli Tamale pala zuɣu zaa n-kali Dagbamba shɔpunima ka kali tinzunnima ka chaŋ ŋmampirigu ni nanima. Tuma din kul yɛm Dagbaŋ zaa tinzunnim dini. Private nima chɛla ku zani kpe ŋɔ ka kala amaa FM station nima lan be Dagbaŋ, TV station nima lan be Dagbaŋ ka Dagbamba bi di nyɛla dibala di puuni. Ti yi bi chɛ tab tubu ka bi chɛ tab tuhibu ka labina ti baŋ ni tɔbu ŋmɛ ti, tɔbu shɛli din mi ŋmɛri ti ŋɔ a naɣila ti yimina ti paɣisiri ni nachimba nti niŋ nangban yindi ka chɛ ka tinzunnim baŋ ni kadama Ni ti kpalim nyɛ tab tuhibu ni. Lihi maa tinzunnima ti ni na kul ʒiya ŋɔ. WhatsApp dini ka shɛba bɛn na kpuɣiri li ka di ŋmanila kadama ti ni na tooi yuusiri li guriku silimiin tiŋa bee kambɔnsi ŋɔ bɛn yuusiri li YouTube puuni amaa Dagbaŋ niriba alan ni tooi yuusiri YouTube. Ti ni na yuusiri WhatsApp nim ŋɔ dina nyɛla problem ni shɛba amaa tinzunnim bɛn chaŋ ni tooni. Di zuɣu m mabiligu. M banima, m manima, m biinima, chɛliya ka ti chɛ ni bɛ wuhiri ti ni ti tum zaɣ yaa ka zabba ti zom yi di puuni. Ti chɛli tab tuhibu, ti chɛli tab yɛtɔɣ yoya yɛlibu, ka kana ti baŋ ni kadama di bɛ ni niŋ ti anfaani shɛli. M mina, m mina, ti na to ni ti niŋ naŋgban yindi. Din daa gari ka di nyɛ yɛtɔɣ tula, yɛtɔɣ muɣisa ti zom yi di puuni. N hankali puuni, man di bi zaɣisi. Nyama, ti ni ʒiya ŋɔ, ti na ʒi n-ku ʒiya nti wum ka di yɛli ni kadama Dagbaŋ nanima bi laɣim ya ʒini. Ka bɛ ʒii maa nyɛla ni kadama bɛ bɔrila din yɛn chɛ ka tuma kana Dagbaŋ bee ka biɛhigu chaŋ tooni. Pahila ti yi ti keen wum a ti ʒiinim ni ti mali taba. Di zuɣu ti young generation ŋɔ maa, ti ni n-tu ni ti ʒini m-baŋ Di bi tu ni ti mali taba. Lihimi music industry pumpɔŋɔ ka zaɣiyakasa kpuɣila zaɣiyakasa ni o tu o kpee ka zaɣiyakasa ya ni o tum o kpee. Ti bi lihiri ti dɔɣiri kpambi shɛba ban pun yili yilanima gari maa. A'a, to ti yi na ku zaa ti ku lihima ti dɔɣiri kpɛmnima, ti sitɔ paɣiba, Sirina Isa nima, Ahmed Adam nima, Bɛ nim maa zaaha ti lihim ba, bɛ na be biɛhigu puuni. To ti zaɣ baligu bɛn yiini yila ŋɔ maa, ti yi ti niŋdi binshɛli shɛli ka di gbaliga, to ti ni chɛmi ni ti paai ba, bɛ ni nyɛ ti kpamba. Amaa m bɔri ni n lab ti ka ti yi bi niŋ haŋkali ti paɣisiri n nachimba. Ti ni nyɛ n-kpalim lɛ ti ni ku ʒi luɣ shɛli polo maa ka tinzunnim chaŋ tooni ka chɛ ti. Nyama ti ni kpalim ʒiya saha shɛli ŋɔ yaa, binshɛɣukam tinzunnim bela ti tooni. Binshɛɣu ka bɛ be ti tooni, ka ti ni ku ʒi ti ʒi luɣ shɛli polo ŋɔ maa n-turila taba, n-zabirila taba, n-ku laɣ kara niŋ niriba bihi ni bihi ku ku banima, n-ku ku arizichinima. Nyama to ku ʒini ka bɔhi amaŋa, a ba ni a ma ni ku ku liɣi shɛli zaŋ niŋ a la hali ka a ti naai shikuru. Bɔhim amaŋa a shikuru maa ni ka a yi na ku naai shikuru gba, bɔɣa yɛn niŋ. Bɔhigu na n-nyɛ li. Ka lihi a tooni bɛn pun karim shikuru ti naagi n-gbubi degree nima ka ʒinʒi tihi gbuna ni, n-ʒi wolibɔŋ ni, n-ʒi sambani ni, ka paɣisara garita ka bɛ lihiri ba ka lara, m-baŋdi niriba yɛla, ka di nyɛ bɛ gbubila degree nim n-ʒiya ŋɔ maa. Tuba n-kani, amaa di kariya di kanimi. Eh? A yi chaŋ ti kpamba ŋɔ shɛba ti bɔri sɔŋsim, a di nyɛla qualification shɛli ka di ʒiya ni a cham silimiin tiŋa, a cham luɣ shɛli polo hali bolli ŋmɛbu gba ka kpɛma o ku sign nim gba maa oo, O ku sign mi ka chɛ ka a chɛ maa. A bi baŋ wato yaa ni a yi drawing maa ka ŋun bo o niriba n-fiɣisi shikuru tali maa zuɣu ni o zaŋ zaŋ di anfaani ka ti daalifa nim ŋɔ mi ka ti chɛ yini n-di nyɛ Naawuni mouthpiece n-deei n-yɛri zaŋ li tiri ti ka bɛ mi gba zaa ka bɛ bi niŋ naŋgban yindi. Afanim ŋɔ mi bee nanim ŋɔ mi yini mi ka Naawuni zaŋ tiŋgbani maa zaŋ zaŋ niŋ ti tooni ka ti di yɛn lihiriya ka bɛ ka bɛ mi gba zaa bi tɔɣisiri ni taba. Di zuɣu pumpɔŋɔ ti paɣisila ni nachimba ŋɔ ti ni tu ni ti niŋ haŋkali. Sori lan chɛ ka so yɔhim o ni o cham ti tu so ba bee so ma bee so yɔhim ma ka a mini a kpee zabi bee so yɔhim ma ka a mini a kpee ka yi bi tɔɣisira. Dinnim maa zaa di tu ni kadama pumpɔŋɔ tanima ti niŋ haŋkali pam zaŋ chaŋ biɛhigu kam puuni. O ni yɔhindi ti ka ti chani ŋɔ maa yaa, o daŋ be nimaani, o paɣiba be nimaani, o zɔnim be nimaani, ka ŋun yɛri ti ni ti di saɣi ŋɔ maa dii damna ŋun maŋmaŋa o kɔŋko n-nyɛ o, ti mi niriba ala n-nyɛ ti. Lala niŋ ŋɔ maa zaa di tu ni ti niŋ haŋkali. So miri ka a lan saɣi ka di nyɛla kadama so yɛn yɔhim ma mi nti zaŋ a zaŋ bahi ni bahindi shɛli din ku niŋ nyaɣisim. Ti namba ŋɔ maa, a ku bɔri saha shɛli kam ni a kpina yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni n-ti pahi ti yɛltɔɣa bee n-ti yɛn niŋ ti tɔɣa noo. Ti yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ m-bɔŋɔ maa, ti namba m-paya ŋɔ maa. Di ku yuuya zaa, nyini di yɛn ku ti ti halo bee haya, a ni a bɔri ni a jooni yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni, eh, di bi yɛn paagi minti pia, a yɛn nya a maŋ a ni be dundɔŋ maa puuni. Ti mali link gba, ka link ŋɔ gba zaa ka niriba tooi doli li kpɛra. A gba zaa ni mali a mabiligu shɛm a ni tooi share yɛli. Ti zaani kpe ŋɔ ka puhiri dɔɣiri kpamba maa zaaha naŋgban yindi. Ti ku tooi boli yuya yɛlimaŋkpɛma dundɔŋ ni afanima, nanima nti pahi asanzalinima yi zaaha naŋgban yini ni. Aʒianim ban be Saudiya yi zaɣ yino kam ti puhiriya, ka puhiri mabiligunima yi zaɣ yino kam yi ban kpaŋdi yi maŋa n-she yiri ti masijinim maa ka di paari niriba. Dini n-nyɛ biɛhigu ŋɔ maa ka chɛ ti ku mali bilichini shɛba. O yi ku nya masiji ŋɔ maa, oo, o gba yɛn kpuɣi o ni mali pahigi shɛli, o yɛn duya a lahi na nti pahi a. Di mi nyɛla o bɔri ni o gba kpuɣi masiji maa n-ti niriba ka bɛ gba di di daanfaani ka o kpuɣi zaŋ bahi, ka naan chɛ bilichin daba mi. Ɛhɛin, o nyɛli ŋɔ maa, ayi ŋun baɣi ka di puuni gba. Ɛhɛin, di pala o yɛn yɛli shɛli, biɛhigu kam mi di nyɛla buyi, shɛba ni tua, shɛba ni paɣa. Di zuɣu lahi nyɛ biɛhigu kam. Di zuɣu ti puhiya ka paɣi, ka niŋdi ya maraaba ni saha shɛli kam yi mali saɣisigu shɛli ni yi zaŋ saɣisi ti, bee turi shɛli din tu ni kadama yi boli ti n-tu ti, di nim maa zaa di tu ni ti deeri li. Zaɣ biɛɣu mini zaɣ suma di yi ti kana di tu ni ti deei li. Ti puhiya ka paɣi naan deei suhigu, Mister President.